Icawa yabantu abangacawiyo, episode 11. Kumntu wonke okhoyo, kumntu wonke osibukeleyo, kule veki siyabulisa sisithi enkosi ngokubuya, kunjalo nje wamkelekile kwicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Mandithathe ithuba ke bawo ndibulise kubabukeli nabathandi bale nkqubo yecawa yabantu abangacawiyo. Kule episode ka-11. Ka-11. Sihambe nabo umgama. Masibulele kakhulu ke kubo ngenkxaso yabo engagungqiyo. Sithi kubana mabaqhubekeke besenza kanjalo. Igama lam ke inguAnele wakaMnguni. Bawo sizobheka phi ke ngoku? Hayi bawo, siza kuya ke ngoku, sizawuvula inkonzo. Sizawuvula inkonzo ngoku bawo. Kodwa ke masivule inkonzo sibakhumbuze into yokuba sicela abantu abangeka-subscribe basubscribe bawo, basubscribe. Sicela bona. Abanye ke umnikelo sizawucela xa seyiqhuba inkonzo. Kodwa uba ukasubscribe siyacela ngokuba inkxaso yenu iyasincedisa kakhulu okanye iyasikhuthaza kakhulu. Ndiyabona uba kukho naba mhlawumbi bangawuqondi kakuhle uYouTube, bamane besubscribe baphinde baphuma, subscribe, Oko baphinde umntu xa esiva kuthiwa makasubscribe Makasubscribe, uyacofa. uyasubscribe. Umntu xa kuthiwa makasubscribe, Ulale namhlanje uneli nani, uphinde uvuke lihlile. Limane Liphinde libuye. linyuke lisehla. Oh, So hayi. siyacela ubana usubscribe, ungaphinde usubscribe. Ewe. Okay, okay. Hayi ke siyabulela bawo. Masivule le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Thandaza ke bawo. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Wena wawukade ukho mandulo, usekho Thixo wethu nanamhlanje. Lizode lipheliswe Thixo wethu iphakade, wena ube usahleli. Ungukumkani Thixo wethu wokumkani, Thixo onamandla amakhulu. Ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo lakukhankanywa, Thixo wethu olungileyo. Izinto zobumnyama Thixo wethu olungileyo ziyadeda, Thixo onamandla amakhulu. Ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo elikwazi Thixo wethu ukuxhamisa amaxhamakazi, Thixo onamandla amakhulu. Ilizwi lakho Thixo wethu elisintlantlatha amadolo sakudinwa endleleni. Ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo elingamendu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu endleleni. Thixo wethu olungileyo, siza kuwe ke Moya oyingcwele, siza kuwe Thixo onamandla wonke ngethala lomthandazo. Thixo wethu olungileyo, siguqa Thixo wethu olungileyo amadolo, Thixo wethu olungileyo enyama nomphefumlo, Thixo wethu olungileyo. Sisizisa kuwe Thixo wethu olungileyo iintliziyo zethu, Thixo wethu olungileyo, ebezixakekile Thixo wethu olungileyo ekudeni, Thixo onamandla amakhulu bemini, ebe Thixo wethu olungileyo bezixakaniswe zizinto Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, sibulela Thixo wethu inceba yakho engunaphakade, Thixo wethu olungileyo, emane Thixo wethu olungileyo ilanda emkhondweni wethu, Thixo wethu olungileyo. Nangona Thixo wethu olungileyo singayifanelanga, Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo imane isigubhulula, Thixo wethu olungileyo, apho besisithi asizukuphuma khona, Thixo wethu olungileyo. Sikuhlazisile ke Thixo wethu olungileyo ngandlela zonke, Thixo wethu olungileyo. Sazenza, sazithetha, Thixo wethu olungileyo, sacinga, sanyathela nalapho bekungafanele ukuthi asinyathelanga khona. Kodwa Thixo wethu olungileyo, ngalo mzuzu Thixo wethu olungileyo hlamba, Thixo wethu olungileyo uhlambulule izono zethu, Thixo wethu olungileyo. Silungele Thixo wethu olungileyo. Lo msebenzi siza kuwuqala, Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo uthi wena elizwini lakho, Thixo wethu, abakhi, Thixo wethu olungileyo, bayabulaleka xa ungekho, Thixo wethu olungileyo. Masingavumi okanye masingahambi, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, wena ungahambi nathi, Thixo wethu olungileyo. Yiba ligqangeke lomlilo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, kumakhaya onke, Thixo wethu olungileyo, asimameleyo, Thixo wethu olungileyo. Uphumele, Thixo wethu olungileyo, nakumakhaya, Thixo wethu olungileyo, angamamelanga ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo, ngoba ilizwi lakho, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, lifika, Thixo wethu olungileyo, nalapho thina singakwazi ukufika khona, Thixo wethu olungileyo. Sithamsanqeliseke, Thixo olungileyo, usigcine, usilondoloze, Thixo onamandla amakhulu, ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulengweni, sisindise emonakalweni, ngoba kungani ubowakho namandla ewakho nokungcwalisa ubowakho kude kube ngunaphakade. Amen. Nokungcwalisa ubowakho kude kube ngunaphakade. Udumiso malubekho kuye uYise, kuye uYesu, Nyana, nakuye uMoya oyiNgcwele, njengoba kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kunje, kuya kumana kuba njalo, kude kube ngunaphakade. Hayi ke bawo, siyabulela ke ngosivulela inkonzo le yethu ngomthandazo. Ku bantu bonke kumakhaya ngamakhaya, ezinye ke indawo ezingengomakhaya abahleli kuzo, siyanibulisa siyicawa yabantu abangacawiyo. Sibulela kananjalo ke. ngokuba nibe nathi kule veki. Bawo, sesisuka kude noko ngoku. Sesinento yokubalisa into yokuba noko sinalo uhambo esiluhambileyo. I-double figures noko aziyo, asiyonto yokudlala leyo, asiyonto yokudlala. Ndiyacinga into yoba mhlawumbi noba yile nto nakule veki pheleyo siye sabulela kuThixo into yokuba side safika kweyoshumi. Ngoku ke sizama ukukhangela into yokuba sizawuhamba siyofika na kuma-20 siqhuba le cawa yabantu abangacawiyo. Ngamanye amaxesha ke ayizuxhomekeka kuthi qha. Izawuxhomekeka kuThixo. Izawuxhomekeka kuThixo. Ungxamile bawo. Ungxamile la mvumi pha. Ixhomekeke kuThixo bawo, ixhomekeke nakubalandeli. Ngamanye amaxesha ke ezinye izinto nokuba mhlawumbi kuthiwa siyazenza, siyadinga into yokuba kubekho abantu abahamba kunye nathi ukwenzele sibe namandla okuba masiqhube. Bawo, noYesu xa esikelela iintlanzi nesonka, usikelela into ekhoyo. So ithi loo nto funeka kuqale kubekho into yani kuzokusebenza umoya oyingcwele. So abantu ke bakhulu siyabadinga. Ndizama nje ukuphuhlisa le nto uyithethayo ukuze le nto yethu ibheke phambili. Funeka kubekho abantu abasibukelayo. So siyaphila kuni, siyabongoza kuni ukuthi le vangeli mayifikelele apho kufuneke ifikelele khona, kwaye uyamazi lo mntu uyidingayo le nkqubo. Waziwa nguwe, ngawukhe umthumelele nje ukuthi ayive. Ewe ke bawo, ezinye ke indlela abantu abasixhasa ngazo iba siyibiza ke ngomnikelo, ngoba sisecaweni bawo. Ezinye ii-terms zizaba zizasecaweni. Yeke into yokuba singasacawi, kodwa sizomane sikhumbula into yoba kanene kwakusithiwe ecaweni. Ezo terms ke indlela yokusixhasa iba ngumnikelo. Khasibakhumbuze bawo into yokuba umnikelo uthini. Bawo, nawe mbukeli ekhaya, noba ke wena ke sowudala ukule program, so uyazi ukuthi ufanele ukuthi kwenziwa ntoni na. Kufanele ukuthi mhlawumbi sibize noba ngumlandeli wethu akhe azobongoza abantu abanye abalandeli, abaxelele ubana kwenziwa njani na. Kodwa ke kuba engekafiki ke, masikhabe sibongoza ngokwethu. Siyanicela ke umntu obukeleyo mhlawumbi ngokumenywa ngomnye umntu okanye by chance, acofe usubscribe if akakamcofi usubscribe, acofe uba uyayithanda le nkqubo, acofe alaqhosha ubuthe kule veki kuphelele lokuthanda, acofe alaqhosha kuthiwa ngu-like uthanda, ayithumele nakwabanye kwikwele lokusherisha iqhosha. Nale nkonzo yomlomo ke, inkonzo yasezirenkini, inkonzo yasezinkonzweni, inkonzo yasesitratweni, inkonzo yaselokishini. La nkonzo xa ndidibana nawe ndithi bana uzokhe ubukele icawe yabantu abangacawiyo. Uyivile icawe yabantu abangacawiyo ukuba iyaqhuba ngexesha elithile, iyaqhuba qho ngo-5 ngecawe. Ngeyona nkonzo mhlawumbi ibalulekileyo enokwazi ukuthi isincedise ukuthi inani lethu likhule libheke phambili. Siphinde sibulele ke nabantu ke abamane besithi gqolo rhoqo besibukela kule nkqubo yethu. Ngaphandle kwenu asiyonto. uThixo anisikelele, anilondoloze, asikelele apho nithatha khona ukwenzela ukuthi ingapheli idatha yenu. Njalo bawo, njalo bawo. Ngokuba usaye emazweni ke, abantu mabasilinde kulaa ncwadi yeNumeri ngo-chapter 6 kwivesi u-20 bani? 24 bawo. 24 bawo. Ni numbers. Ndiyithanda phaa esilungwini. Oh, uthanda esilungwini. Ndake ndayiva phaa esilungwini kulaa ncwadi yeNumbers chapter 6. Ingathi kulaa ncwadi kaNdikhoyo ithi incwadi yasentlango. Ndiyithanda khona. Oh, okay. Oh, okay. Silapho ke namhlanje. Sizokuncokola ingakumbi kunye nani ke balandeli nababukeli becawa yabantu abangacawiyo emva kwale ngoma. Oh, Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. Ke bawo, masiye emazwini yeBhayibhile. Okay, ilizwi lethu lanamhlanje silifumana kwincwadi yeNumeri ngesahluko sesithandathu, siya kuvesi 24 yokutsho ku-26. Kodwa bawo ndinento ethi masiqale phaa ku-22. Ewe, ngqina ba ithi ewe bawo xa ndithetha. Enkosi bawo. Isihloko sithi ke intsikelelo yababingeleli. Wathetha uYehova kuMoses esithi, thetha kuAron nakoonyana bakhe uthi, ize nenjenje ukubasikelela oonyana bakaSirayeli, nithi kubo, makakusikelele uYehova akugcine, makabukhanyise uYehova ubuso bakhe kuwe akubabale, makabuphakamise uYehova ubuso bakhe kuwe akunike uxolo. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Nkosi ndithembe wena, andingaze ndidaniswe. Ake bawo. Sendijamela bawo. Iya bawo. Ayijamela mzalwane. Iya bawo. Masiye bawo. Zawuza kuwe kodwa bawo. Yona nto ibalulekileyo into uba siyeza kuwe. Bawo yithu Ilizwi lethu ke njengoba selifundiwe ndim, silifumana phaa kwiNumeri chapter 6 24 uyotsho ku-26. Makakusikelele uYehova akugcine. Makabukhanyise uYehova ubuso bakhe kuwe, akubabale. Makabuphakamisele uYehova ubuso bakhe kuwe, akunike uxolo. Njengoba bukhe watsho ke bawo, le yincwadi yasentlango. Eke. AmaSirayeli la ayengabhalelanga entlango. Kodwa ngoku banikwa intsikelelo. Awu. Besentlango benjalo. Mhlawumbi kubonwa uhambo, into yokuba kusenokwenzeka lube lude njengokuba sesihambile, kusenokwenzeka kungabi lula. Kungabi lula. Xa umntu ezimisele into yokuba uza kuhamba, ayizonto azinqwenelayo ezo kolo hambo olo. Kodwa eluhambeni zikhona izinto ezinjalo. Le nto aba bantu batyunjwe nguThixo into yokuba babakhokele olu hambo, basa isiqinisekiso sokuba uThixo makabagcine aba bantu. Ku okanye akumnandanga Awu Nkosi yami. ukuhamba wedwa. Bakhona abantu abasithandayo ispace sabo, kodwa nabo bantu banjalo banabantu babo, ngoba akumnandanga ukuhamba wedwa. Kukho amathuba ke uthi wawujonga uhambo olu lwakho. Awu. Ujonge, uqaphele abantu ohambe nabo eluhambeni. Uthi wakujonga i-contribution yabo bantu, uqonde ngendingekho kule ndawo ndikuyo ngaphandle kwabo. Uzibone uzisusa kwi-equation, uthethe kunye noThixo. Awu. Nkosi yam, umfo kaMnguni, ngenxa yezinto azenzileyo, ndicela uzumsikelele, iminqweno yakhe uzuyiphumelelise, ngoba ujonge indlela oyihambileyo wabona into yokuba ukuba bendindedwa bendingasoze ndikwazi ukuphumela kwizinto endiphumele kuzo. Ngoko noba andithethi kunye nabo aba bantu bandincedileyo apha endleleni, kodwa ndicela uThixo, umthandazo utshintshe, ingathi Thixo ndicela undenzele le, ndicela undenzele le, ndicela wenzele ubani, ngoba ubulalekile ngenxa yabo. Kukho abantu ababaziyo into yokuba izinto ezithile, abantu oobhuti bethu okanye osisi bethu khange bakwazi ukuzenza, kodwa bancama i-piece job okanye imali abazifumana kwi-piece job ukwenzele abaninawa babo bakwazi ukuya esikolweni, bakwazi nokuphumelela, okanye xa befika esikolweni babe nento yokutya. Ngamanye amaxesha angayazi nokuba isuka phi, kodwa athi akujonga xa ifikelela ithuba lokuba Makareflect ebomini athi ukububhuti okanye ukubusise bengekho bendingaya andiyazi mhlawumbi into yokuba benza kuphumelela njani kwesi sikolo. Ubone ngamanye amaxesha abantu bebhala nokuba mhlawumbi kwi-social media noba ku-WhatsApp, athi xa ifake loo picture yaloo mntu athi Nkosi uzundigcinele lo mntu. Bantwana abahle bakaThixo, ukugcinwa okanye ukucela uThixo agcine umntu ayikubi into yokuba lo mntu kumele ahlale emhlabeni, kodwa kuthi loo nto lo mntu mgcine ukwenzele nam mhlawumbi xa ndifumene ithuba ndibe nako ukumnceda okanye mgcine lo mntu ngokuba zintle izinto azenzela abanye abantu. Bantwana abahle bakaThixo, yiyo loo nto uAaron kwakunye noMoses ekucela baba uThixo ebethuma abantu into yokuba uThixo makanigcine, ngoba uyayazi into yokuba eluhambo lusezaba lude, aba bantu bahamba kunye nabo basezawuxabana apha endleleni. Kodwa kuyo yonke loo nto eyona nto ibalulekileyo sijonge phambili, kunjalo nje sonke sifuna ukuyofika entanjeni. Ngoko ke iingxabano zexeshana azinamsebenzi, kodwa kuyo yonke loo nto kuba sihamba kunye endleleni uThixo aza kugcine nathi. Mhlawumbi siqala le episode ye-11 mfokaba umnguni, sizama ukuza kubabukeli becawa yabantu abangacawiyo, ngokuba asihambanga apha, sihamba sodwa. Bantwana abahle bakaThixo, sihambe ngenxa yenu, sazofika apha kungenxa yenu. Asikwazi ukuthi yonke impumelelo mhlambi eyenzekileyo, bantwana abahle bakaThixo, ibe ngamandla ethu, kodwa siyayazi into yokuba sithi sakuxhathisa sifumane nina ekuqaleni kwethu. Ngamanye amaxesha abekhona namathuba into yokuba masikhe siyiyeke le nto ngokuba ingathi nzima kakhulu, kodwa kuthi qatha lo umane efika iveki neveki azobukela. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku sizothi kumntu onjalo enkosi, kunjalo nje uThixo aza kugcine, uThixo aza kubabale, ukwenzele mhlambi ngenye imini ungazunceda thina sodwa kodwa unceda omnye umntu. Bantwana abahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi uThixo akunika uxolo, bantwana abahle, okanye eyona nto esizama ukuyitsho kwinto yonke eyenzekayo ebomini bakho yanguThixo angakonwabisa. Bantwana abahle bakaThixo, uxole emphefumlweni, ngokuba yonke into esiyenzayo ngamanye amaxesha seleqa izinto ezicinga into yokuba zibalulekile, kodwa sakuzifumana, bantwana abahle bakaThixo, zingasixolisi emphefumlweni. Kodwa namhlanje sizokuthi uThixo akunika uxolo kuyo yonke into oyenzayo, ube nokuxola emphefumlweni. Mfokamnguni, akekho umntu owonwabayo nokuba yinto eyona nto inkulu phakathi kwabanye abantu. Abanye abantu bathi ndinqwenela ukufana nawe, kodwa uba wena awuxolanga, noba abantu bayayithanda le nto uyenzayo, awuzuyithanda wena, ngoba uyayazi uyabuleleka ngaphakathi. Yiyo loo nto namhlanje sisithi uThixo azaninika uxolo nokuba nihamba kwephi indlela, ngokuba indlela yona ayizukuba lula oko, indlela yona izawuba namagingxigingxi, kodwa kuyo yonke loo nto aze uThixo anigcine, bazalwane. Asiyonto siyicawa yabantu abangacawiyo ngaphandle kwabazalwane becawa yabantu abangacawiyo. Thina sime nje apha ukwenzela icawa ibe ngathi iyaqhuba, kodwa icawa yona iphelelanga ngaphandle kwabantu ababukeleyo. Sichitha nje ixesha, mfokamnguni, into yokuba akukho mntu oyibonayo le nto, ngoba ekugqibeleni sizama into yokuba kubekho umntu okukhumbulayo into yokuba uThixo usemhle nanamhlanje. Bakhona ke, bakhona abantu abasivumelayo into yokuba le nto siyenzayo noko ikwi-direction elungileyo, okanye ikwi-direction esicinga into yokuba ingaya kuyo. Ngako oko ngaba bantu Babangela into yokuba iveki neveki, noxa sisawuvala nje, sizawuvalela ifestive, kodwa iveki neveki simane siqhuba ngoba siyayazi into yokuba bakhona abantu abasixhasayo, siyicawa yabantu abangacawiyo. Ngako oko bazalwane, iminqweno yenu, zonke izinto enizidingayo, yanguThixo anganinika zona, yanguThixo anganigcina, kwenzele xa sifika mhlambi kwelinye inqanaba eliphezulu sithi thina siyicawa yabantu abangacawiyo, sisuka kulaa ndawo sihamba naba bantu, ngoku sifika apha mhlambi sekukho nabanye abantu, sibabalisele into yokuba sisuka phi noThixo. Bantwana abahle bakaThixo, uThixo azanigcinele ezo nto, ezo ncoko zinjalo, ngoba le icawa yicawa yethu sisonke, le icawa yicawa yabantu abangacawiyo. Ngoba bazalwane, eyona nto ibalulekileyo kukuba thina sincedwa nini, thina sihamba ngenxa yokuba nina nivuma into yokuba masihambe. Ngako oko uThixo makanigcine, anisikelele, anibabale ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Amen. Yeah. bawo. Ewe tata. Sibuyile ke bawo. Njengoba besenditshilo ke kwasekuqaleni. Siza kuwe ke bawo. Niza kum. Siza kuwe bawo. Sifikile, asisezi ngoku, sikuwe. We are on you ngesilungu. Andazi uba ndiyavakala na bawo. Ewe, uyavakala bawo, uyavakala. Mandibhotise kuni kwakhona. Ndineflu ke bawo. Eyi, uyagoba bawo. Ndineflu. Akho yeza ndingaliselanga. Ndiyabona uba phofu ndingumntu ongafuniyo okanye okoyikayo ukugula. Ngoku ndiyawava ukuba azama ukundisebenza ngoba yonke into engathi kuthiwa iyanceda. Ndiyayisela. Uzawufa. Ndiyayisela. Into zoyifa. Ndiyayibona uba kuthiwa nengqale iyaselwa ngoku Uzofa. ndingayisela. Kodwa ke ndibawela nje ukungqinela kule ndawo kuthethwe kuyo okanye ubufunde kuyo. Utshilo wathi kusentlango apha. Ndibawela uthatha nje amagama kuqala. Nkosi yam. Akubabali. Kodwa mandiqala apha ekuphulaphula. Nawe mthandi. Lo ngumthandazo wawusenziwa ngababingeleli besikelela abantu bakaThixo. Phofu bengenzi into ephuma kubo, kodwa iphuma kuThixo uqobo. Nkosi yam. Nangoku isengumthandazo omane usenziwa rhoqo ukusikelela abantwana bakaThixo. Ingangathi kuba ubukhe watsho wathi usentlango. Usentlango nje abantu bahambe indlela, bahambe indlela ende, behamba kusenzeka izinto. Nkosi yam. Bedunjelwa ziinyawo, betshiswa ngamalanga, bexabana noThixo okanye besilwa noThixo. Nkosi yam. uThixo abohlwaye njengomzali, phinde uqhutyeke ngokuphambili. Ewe bawo. Baxabane kwabodwa, alambe, babethane, baphinde batyobane iingqondo. Ngoku simva esithi makakusikelele uYehova. Nkosi yam. Akugcine, abukhanyise ubuso bakhe. Lo Njengokuba benditshilo ndathi usenziwa nangoku umthandazo, inga usikhumbuza ukuthi kuzo zonke izinto esizenzayo uThixo sigcina. Kuzo zonke izinto esiganxeleka kuzo uThixo usigcina. Ewe. Xa sigcinwe ke nguThixo sisendleleni. Endleleni ziyenzeka izinto. Kumnandi ukuwa kumntu egcinwe nguThixo kunomntu owa ecaleni kwendlela engethembelanga. Kumnandi ukophuka endleleni unayo i-first aid ngoba uzokuhlanganisa izinto. Ewe baba. Kude kufike uncedo. Kumnandi ukuphantshelwa litayari. Nkosi yam. As much as ingeyonto intle ukophuka nokuwa, nokophuka nokuphantshelwa litayara endleleni, kodwa kumnandi Nkosi yam ukwenzeka ugqabhuka itayara unaso i-spare wheel endleleni. Nokumelwa yimoto, ukufelwa ibhetri endleleni unazo ii-jumpers. Ngoba umuntu ogqitha ngendlela sefuna ukukunceda okanye enze ngathi uyafuna ukunceda, into aza kubuza kanye eyokuqala, unaso i-spare wheel? Eyi Nkosi. Unayo ii-jumpers zokuba ujampwe imoto yakho? Ukuba awunayo ayagqitha amakhono. Kodwa xa ekugcinile uyayazi ukuthi mawuphathe ntoni endleleni. Nkosi yam. Uyayazi okokuba mawuthini endleleni, mawuphathe umphako ongakanani. Zithi zawukwenzeka ezo zinto, kuvela abantu ecamkwendlela, kuvela abantu entlango, bakubuze okanye bakukhumbuze njengekholwa ukuba uThixo uyakuthanda. Uyakuthanda. Ithi qatha entliziyweni yakho ukubana uThixo akandidalelanga le nto. Masiyibeke ingca leyo. Ngamanye amathuba siyaphuma sibheke kwindawo esibheka kuzo, sibe kude namakhaya. Kodwa xa uzowuphuma kaXhosa uqale uyiwe emaxhantini, kuthiwe nanku uyaphuma, ze nomlondoloze. Kuthandazwe kube Thixo uzumgcina. Awu Nkosi yam. Uhamba ke izinto sezingalungi kakuhle okanye zingakuhambeli kakuhle, ubomi bube sentlango. Uyayazi ukuthi uThixo uneengcinga eziphakamileyo ngawe. Awu Nkosi yam. Uyayazi uThixo ukuthi soze akuyekele, kodwa intlango ikucudanisele. Eyi Nkosi. Ilanga likutshise ntlango, amanzi aphele emzimbeni. Ewe bawo. Kodwa asuke amazwi athethwe ekhayeni ethu okanye emakhayeni ethu entsikelelo akukhuthaze, uthi sowungaboni into phambi kobuso bakho. Awu Nkosi. Kodwa asuke uYehova uThixo abukhanyise ubuso bakhe. Awu. Asuke uYehova uThixo akugcine, asuke uYehova akubonise ubomi sowungaboni bomi wena. Awu Nkosi yam. Umhlawumbi ngamanye amathuba ezinye izinto esizenzayo thina, ezinye impumelelo zethu ingathi ubutshilo bonani. Ewe bawo. Zisusa kuthi uxolo bantwana bahle bedinga, ngoba ngamanye amathuba sithi sileqa ubomi bantwana bahle bedinga, sithi sawuyivula le chapter siyigqibe silandenye bantwana bahle bedinga, ngoba sifuna ukukhavarisha ubomi bantwana bahle. Kanti ezi zinto sizileqayo obubunewunewu beliphakade bususa uxolo enhliziyweni, lususa bantwana bahle bedinga izinto ebezibalulekile kuwe, emhlambi ewuthi xa zisukile nemali ikhona nempumelelo ikhona kuwe bantwana bahle bedinga, kodwa zakusuka ezo zinto, imali impumelelo ingakwazi bantwana bahle bedinga ukuzibuyisela ezo zinto. Kodwa namhlanje bantwana bahle bedinga sizothi uThixo makakunike uxolo bantwana bahle bedinga kwizinto wena ongakwazi ukuzixolela kuzo bantwana bahle bedinga kwizinto bantwana bahle bedinga ezithi bantwana bahle bedinga wakuzicinga zicudisele inhliziyo yakho ubonakale ngathi uphefumla kancinci bantwana bahle bedinga, ngoba uxolo lumkile kuwe bantwana bahle. Alumkiswanga umhlambi zizinto ezenziwe ngabanye abantu kuwe bantwana bahle, kodwa zimkiswe ngezigqibo wena ozithathileyo bantwana. Ucinga bana umhlambi ezi zigqibo bantwana bahle bedinga zizaba zizigqibo eziza kuphucula ubomi bakho, kanti kwezi zigqibo uzithathileyo ulibele izinto eziyivalue kuwe, ulibele izinto ezilixabiso kuwe. Kwimeko ezinjalo sizowuthi uThixo bantwana bahle bedinga makakunike uxolo bantwana bahle bedinga, sizowuthi bantwana bahle bedinga umhlawumbi bantwana bahle ezinye uthi bantwana bahle bedinga xa kufikelela ixesha uzowugoduka ngoku, awuzukwazi ukugoduka wena ngoba inhliziyo yakho ayinaxolo bantwana bahle bedinga, nabantu bakokwenu ayinaxolo, nekhaya lakho ayinaxolo, nezihlobo zakho. Uthi xa ujonga ekhaya bantwana bahle bedinga ifike bantwana bahle inhliziyo iqaqambe ngoba awunaxolo ngaphakathi kuwe. Kodwa namhlanje sizowuthi uThixo makakugcine akunike uxolo. Nkosi yam. Kwizinto wena ezibangela ukuthi inhliziyo yakho ilabalabe, Nkosi yam, akunike uxolo Thixo. Xa lufikile ke uxolo luqala lenze wena ukuthi inhliziyo yakho ibe sendaweni elungileyo. Nkosi yam. Ifuna ukuthi uThixo kule ntlango usimamele ukuyo, kule ntlango ukuyo namhlanje uzokusikelela. Uzokugcina uThixo. Nkosi yami. Uzobuyisela uxolo uThixo efemelini yakho, uzobuyisela kodwa uThixo ngakumbi uxolo enhlizweni yakho. Zikhona izinto ezenzekileyo ebomini bakho ongenokwazi ukuzitshintsha wena, nokuba ungazicaphukela kangakanani wena xa uzijongile ngenxa yezigqibo ozibeke kuyo, kodwa ukhona umuntu okwazi ukudala uxolo. Nalento ingakulalisiyo ikwenza ungabi naxolo, ikwenza ube ngumuntu ondlongondlongo kuba uzama ukudukisa oluxolo luphelileyo. Kodwa ukhona uThixo, ukhona uYesu okwazi ukunikeza uxolo. NguThixo wezuko, Thixo wembeko, angasikelela ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen. Batsho kamnandi pha aba bazalwane, zithi ukuthanda kwenhliziyo yami sekuphelile. Hayi ke andikwazi ukuba usakhumbula ngala maxesha. Awu baba, andiyazi noba usakhumbula ngala maxesha. Into endiyikhumbulayo ukuthi xa kuphela ukuthanda kwakho so usetyenziswa ungenzi into ezifunwa nguwe, yenza into ezifunwa nguwe baba. Ithi inhliziyo ibawela le isuke ukuthanda kwakhe kuthi yenza lena. Kunjalo bawo. Abantu abaqhele ukubukela le nkonzo badla ngokwazi into yokuba kudla ngokwenzeka ntoni ngoku. Kodwa ke masibe butshintsha bawo. Ukuthanda kwenhliziyo. Masibe kutshintsha ukuthanda kwenhliziyo. Asibe kutshintsha ukuthanda kwenhliziyo. Eyona nto ibalulekileyo ngoku ukuzama mhlambi ukuvala nokugoduka, ndicinga into yokuba bawo sincokole nje noba imizuzu emibini, into yokuba eyona nto besifuna ukuyithetha in case asivakelanga ngoku sishumayelayo ibiyintoni, okanye mhlambi ebezawuthi umshumayeli ayitsho ukuba bendizawushumayela, ukuba bendizawushumayela bawo bendiza kuthi. Uyayiqonda le nto? Ngoku ke babukeli, eyona nto mhlambi ebesizama ukuyithetha ukuthi uThixo aze abe nani, ngokuba nina niye nakunye nathi. Yona nto ibalulekileyo esithi ze siphume nayo kuleya namhlanje inkqubo. Thixo azanonwabise ngokuba nathi nisonwabisile, aninike uxolo uThixo ngokuba ngale inkqubo nathi siyaxola emphefumlweni. Cinga bawo yiyo laa nto besizama ukuyitsho leyo. And ke bawo, abantu abanezinto, abantu abanezinto eziphathekayo abavamanga kakhulu ukusikelela abantu. Uyawufumanisa ukuthi mhlawumbi intsikelelo uye uyifumane kwelinye ixesha kumntu ongamjongelanga ntweni. Njalo baba. Mhlawumbi usikelelwe lixhekwazi elingazange labona mnyango wasikolo, labona mnyango wamsebenzi, lingazi nesilungu eso, nesilungu, kodwa likubambe isandla lithi mntanam uThixo akusikelele. Ubone sowusinda ezintweni ezininzi, sowusinda ezintweni ezininzi ngenxa yokuthi usikelelwe. Mhlawumbi kwelinye ixesha usikelelwe ngumntana omncinci kuba umphe i-20 cents ne-10 cents, athi uThixo akusikelele, kodwa loo nto ibe iphuma entliziyweni eyithethayo, eyithetha ngenene nangenyaniso loo nto. Nathi ke mhlawumbi singajongeka singaka, sileli hlobo silulo, kodwa iphuma ezintliziyweni zethu ezimhlophe ukuthi uThixo anisikelele, uThixo abukhanyise ubuso benu, ubuso bakhe, uThixo anigcine, uThixo anilondoloze, uThixo aniphe uxolo. Kwaye uThixo uza kuyenza loo nto. Uqhelile uThixo ukuzenza ezinye izinto, akonokuhlulwa yile nto uThixo sumcela yona. uThixo ke anigcine. Injalo bawo. Mhlawumbi besinokuthi lona xa umntu xa isithi uThixo akusikelele, wenza umthandazo ewenzela wena, ezisusa yena. Mhlawumbi besinothi uyakwazi okanye uyayazi into yokuba kukho abantu abakukhulisileyo, kukho abantu abakuncedileyo. Ngamanye amaxesha mhlawumbi sifundiswa apha into yokuba khawuyeke usoloko uthandazela wena kuphela. Naxa ubabeka abantu emthandazweni, makubekho ithuba apho ungazuzifaka wena, ufake lo mntu udinga umbonayo into yokuba uThixo kumele amsikelele. Mhlawumbi sinayo into ethi xa sithandazayo, usisikelele mna nobhuti, okanye usikelele mna netshomi yam. Sihleli nje sifuna ezi ntsikelelo sizinike abanye abantu, sifuna uphinda sifumane kwakuzo. Mhlawumbi ingangenzeki kwale ntsikelelo siyicelayo. So mhlawumbi ngamanye amaxesha siyadinga kumntu wonke into yoba kubekho ithuba apho xa uthandazayo ungathandazeli wena kodwa uthandazele abantu bakho. Kukho bawo ivesi apha eBhayibhileni, andiyazi uba indaweni, kodwa kuthiwa sisikelelekile isandla esiphayo okanye esivulekileyo. Ithi loo nto ngehlobo endikumamele ngayo ukuthi xa ukhulula intsikelelo, mhlawumbi noThixo angazikhulula ezakho. Asithembisi ke misebenzi uba uThixo uzawupha imisebenzi okanye uThixo uzawupha iimoto, kodwa sithembisa nje ukuthi ngawukhe uphume nawe umlingo uThixo. Abantu ke abangasaziyo kakuhle isiXhosa, umtheste uThixo. Oh, Nkosi yam. Ukuthi ezi zinto ubukade uzinqwenela uthi xa uzijonga wena ungangathi yintsikelelo, uhambe uyokusikelela abantu okanye ukhe wena uzibeke emva xa uthandaza, ubeke abantu bakaThixo, uyabazi. Nangoku sithethayo ukhona lo mntu, ukhona lo mntu uthi qatha, uthi qatha engqondweni yakho, uthi qatha engqondweni yam. Sikhe siyiyeke ivangeli yomna yezinto ezisondeleyo kum, kodwa ibe yivangeli yokusikelela abantu abalidingayo ngakumbi uncedo lwethu, because ivangeli kukuthi masibheke phambili, mandibheke phambili, kodwa sibheke phambili sonke, singangxameli ukuthi siyofika entsikelelweni phambili sishiya abanye emva. Mhlawumbe asizuyonwabela loo ntsikelelo xa sihleli sodwa. Funeka sihlale sonke etafileni, sibaliselane ngezinto uThixo asenzele zona okanye asisikelele ngazo. Mhlawumbi sibaleka laa nto yokuba umntu abe selfish oko. Mose kuthiwa ingxaki yabantu ngoku kukuba umntu selfish, ufuna kuhle nje kulungelwa yena, kulungelwa yena, kulungelwa yena. Ade alibale ukubeka abanye abantu emithandazweni. Loo nto iye imfrustrate kwayena xa ebona izinto ehleli nje uyazicela zisenzeka kwabanye abantu. Kanti mhlawumbi ukuba ungumntu selfish, andizuthi yeka, kodwa ndisenothi mhlawumbi lena yenye zendlela eziphucukileyo zoba selfish, ngoba njengoba usandotsho, isandla esisikelelekileyo sesivulekileyo. Mhlawumbi ngokusikelela abanye abantu, laa ntsikelelo uyiphosayo ebantwini yintsikelelo ezawubuyela kuwe. Ukhe ubone mos umntu naxa esele esipha umntu i-5 rand enika umntu esitratweni, oyena mntu uye onwabe ngulo mntu unikise ngemali ukogqitha lowa, iba ngathi wenza into enkulu. Abanye abantu ke bahambe bayoyipapasha loo nto yoba izolo bendenze into ethile ngenxa yokuba uba excited. So ukukhupha kukunika olu xolo mhlawumbi kuthethwa ngalo apha. So uba ngumntu oselfish, uhleli nje ufuna wena uva kamnandi, khawuzame le indlela yokuba uzibeke emva wena, uzawubona ke ii-rewards zaloo nto as ixesha lihamba. Bawo, masiyeke. Mhlawumbi bawo, kuyofuneka ke sibe nayo inkqubo nje yokuthi ukuba benza ushumayela, sincokole nje, ukuba benza ushumayela, sincokole nabantu bakaThixo. Kodwa ke masinibulele kwakhona mani, kwakhona sinibulele. You know, andiyeki okanye intliziyo yam ayivumi ukuthi cwaka every time ndicheka i-stats sale cawe yabantu abangacawiyo, ubone ukuthi kukho into entsha. Eyi-achievement esiyi-achievayo ayikusuba ke ngamandla ethu, nini noThixo wenu bazalwane. Nkosi yam, injalo bawo. NoThixo wenu, uThixo wenu enimthandaza emakhaya anithwale man, anigcine. Nee-messages ubona uba message ozifumanayo kumbe awu Nkosi yam, uyabulela kakhulu, ubonakala ubana noko le nto ayonto yethu kuphela, yinto yabantu le. Just i-context bawo kule nto yoba i-statistics. Sikwinyanga yethu yesithathu mos, siyiqhuba necawa yabantu abangacawiyo. Kodwa ke xa sesijonga ii-hours esizibukele zigqithile ngapha kwe-100 ngoku. So sina 100 hours sibukelwe ngabantu kwezi nyanga zintathu okanye 2.5 siziqhubile. Loo nto ke ayithi sinamandla, kodwa ithi abantu abasibukelayo banamandla. And ke asingobantu baposta i-episode every day. So njengoba sithi sineenyanga ezintathu, evekini ibanye i-episode ekhoyo. So abantu bayabukela ezo nto zinjalo. Enkosi kakhulu ngenkxaso. Le nto sithi namhlanje uThixo anigcine. Eli lizwi leNkosi. Nkosi mayisikelele ukufundwa nokushunyayelwa nokuthethwa kwalo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Masithandaze. Bawo wethu osezulwini, Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, kutshoneni kwelanga Thixo, sizithoba phambi kobuso bakho, singaba bazalwane becawa yabantu abangacawiyo. Ekuzithobeni kwethu Thixo, sithi akekho uThixo ofana nawe. Wena Thixo uyikumkani yezikumkani, wena Thixo uyinkosi yamakhosi. Ilizwi lakho libukhali, lintlangothi mbini. Abantu abalaziyo ilizwi lakho bathi lisusa imithi yemisedari phantsi kanye phezu kwentaba yaseLebanon. Ilizwi lakho Thixo liyasiphilisa Thixo. Ilizwi lakho sakuxakwa lisiphathele impendulo. Ilizwi lakho Thixo kwabakubi ezimpilweni, ilizwi lakho liza nezisombululo Thixo. Sinawo amandla okuzimela Thixo, kodwa wena Thixo umhla nezolo uyasiphakamisa. Siyayazi Thixo into yokuba imasile ethile ebangela umuntu akwazi ukuhamba, kodwa Thixo nguwe ovumayo into yokuba loo muscle mayisebenze ngemini ethile, iyeke ngemini ethile. Mhlawumbi singathi thina sinolwazi kodwa asinaso isigqibo sokugqibela, kugqiba wena Thixo. Le nto Thixo xa sisondele kuyisongeni lenkonzo sisithi Nkosi sicela uzokuva isigqibo sakho. Nkosi siqalile wahamba kunye nathi Nkosi, kodwa ekuhambeni kunye nathi Nkosi wasiphathela abantu abaza kubukela le nkonzo Thixo. Ngako oko Thixo wethu sithi kuwe Nkosi kakhulu siyabulela. Yanga Nkosi aba bantu basibukelayo ungabasikelela Thixo wethu onamandla. Abanye babo Thixo Ngale mizuzwana bebukela icawa yabantu abangacawiyo, Nkosi, bemamele ilizwi lakho, bayazilibala okwexeshana iingxaki zabo. Uzubasikelele ke Thixo, uzubanike ingubo yoxolo, Thixo wethu namandla, ngoba nguwe Nkosi ofikelela kwinqala nezingqala ezingaphakathi entliziyweni. Uthobe apho Thixo, kubekho uxolo. Anye Nkosi abazazi Thixo bazawulala betyeni, kodwa wena Thixo iba khona Nkosi yethu enamandla, ubafumanele Thixo indlela abaza kwenza ngayo ukuze balale betyile namhlanje Nkosi yethu enamandla. Ngaphandle kwakho Thixo akho nto inokwenzeka. Abantu abasilandelayo siyile cawa Thixo baqhutywa nguwe Thixo, baqhube nangaphandle kokubukela kwabo le nkonzo Thixo, baqhubele empumelelweni Thixo, baqhubele ekonwabeni Thixo, ngoba ubomi ngaphandle Thixo siyayazi Thixo akululanga Nkosi yethu enamandla, ingakumbi kubantu abasakhulayo Thixo. Banye abayiqondanga into yokuba ukuleqa uba mdala Thixo ayizuba yiyo le nto bebecinga into yokuba izawuba yiyo. Banye Nkosi bakhule besithi xa ndineminyaka eminga Thixo ndiza kube ndiyinto ethile, kodwa Nkosi iimeko zobomi Thixo azavuma Nkosi yethu enamandla. Ngoku umntu uthi xa ehamba phakathi kwabantu abuleleke uzithemba Thixo, ngokuba wayemile eqinisekile ebethwa bubuncinci Thixo wethu, esithi yena kuza kwenzeka le kwenzeke le. Nkosi sicela into yokuba umsikelele, ubuyise ukuzethemba, ubuyise ukuba makathembe wena Thixo wethu namandla. Nkosi yethu eyingcwele, baninzi Thixo abantu abadinga wena ezimpilweni zabo Nkosi. Yanga Nkosi bangathi bakubona le nkonzo Thixo, noba bayibone begqitha Thixo, kubekho into ebachukumisayo Thixo, bayazi into yokuba wena usenguThixo Nkosi yethu enamandla. Kunjalo nje awunguThixo oyiyekelayo Thixo wethu namandla. Subayekela Thixo abantwana bakho nangoku Thixo, subayekela Nkosi, ngoba ithemba Thixo xa sibukela ingathi liye liphela ngokuphela Nkosi yethu enamandla. Sibona abazali Thixo beye bekhala ngokukhala ngenxa yezinto ezenziwa ngabantwana abangenathemba Thixo wethu emakhayeni abo Nkosi yethu enamandla. Sicela wena ke Thixo into yokuba ufike nalapho Nkosi, kubekho ukulunga Thixo, ngokuba abantu abadala Thixo bakubonile ubasebenzela Thixo. Kutheni ingathi ngoku Thixo ingathi akusasebenzi njengakuqala Thixo wethu engcwele? Sicela wena Thixo usichukumise egxeni, uchukumise nabo Nkosi yethu, ubonakalise into yokuba wena usenguThixo. Kunjalo nje Thixo usamamela, kunjalo nje usayiphendula imithandazo yabantu Nkosi yethu namandla. Basikelele Thixo, bathamsanqelise Thixo abantu bakho Thixo, umamele izidingo Thixo wethu engcwele, uzifezekise kananjalo Thixo wethu iminqweno yabo namaphupha abo Nkosi yethu namandla. Ngoba Nkosi kukho abantu abaza emva kwabo Thixo wethu, kwakuphela ithemba kubantu abajonge kubo abo bantu beza ngemva Thixo wethu, lawungabikho ngakumbi kubo Nkosi yethu namandla. Ngoko Thixo lungisa Thixo kubantu abajongiweyo ngabaninawa Thixo wethu nabantwana bamancinci emakhayeni abo Nkosi yethu, ukwenzele Nkosi abantwana bathi bekhula babe nethemba into yokuba ebudaleni Thixo uye uphendule Thixo wethu namandla. Sikuthembile into yokuba uyakusiva Thixo wethu, kunjalo nje uyakusenzela ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Ufefe lwenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwane boMoya oyiNgcwele bungahlala kuthi sonke ide ibuye iNkosi yethu izolanda ibandla ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. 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 Ake bawo, ake bawo, ake bawo. Siyagoduka ngoku. Bawo, wasigoduka ungabekanga. Hayi bawo, sesivalile ngofefe. Bawo, uvala ngofefe nje Sizambeka. Hayi bawo, asizubeka namhlanje. Izaba ngathi lo muntu simdelele lo muntu bengicinga umbeka. Kodwa bawo, manditsho mani ukuthi ndibeka mna ezi episode zimbini zokugqibela. Oh, sishike nathungo. uThixo Intlufa. alungise iintliziyo zabantu Ah, Nkosi yam, bangafuni basixolele, basixolele bawo, basixolele bawo, basixolele. Thixo ke uyandithanda bazalwane. Ningalibali bazalwane unikela, ningalibali ukunikela. Ibalulekile umnikelo. Usubscribe, ukuba sowusubscribile sicela ulike, ukuba sowulikile sicela ushare. Kodwa kumntu wonke siyamcela ulike, siyamcela ushare umnikelo lowo. Siyabulela ke kumntu wonke oye wasibukela namhlanje. Sibamba ngazo zozibini na kule veki izayo ke sizabe sisonke. Enkosi kakhulu. Le yicawa yabantu abangacawiyo.